Нужее салам кьолеб буго Хунзахъ телевидениялъ. Байбихьулеб буго нижер иргадулаб передачаялде. ХӀурматиял районцоял, «ГӀадамазе хъулухъалда» абураб передача нижеца бахъула батӀи-батӀиял росабалъеги ун. Гьенир ругел гӀуцӀабазул лъикӀалги квешалги рахъал рихьизаризе ва гӀолел-гӀоларел рахъазулги бицине. Жакъасеб хӀалтӀулаб сапар нижеца бухьана Хунзахъ районалъул КӀахъ росулъе. Гьенир ругел лъай-кьеялъул ва цогидалги гӀуцӀабазде щвезе. ТӀоцебесеб иргаялда нилъее лъай щвей байбихьула ясли-ахалдаса. Гьениб кьола тарбия-лъай нилъер лъималазе. Гьенисан лъала гаргадизе, рикӀкӀине, цӀалдезе ва ругьунлъула, байбихьула вацлъи ва гьудуллъи. Ясли-ахалъул кинаб направление батананиги, гьелде кӀвар кьун кьола лъай лъималазе воспитательзабазги. Бигьаяб хӀалтӀи гуро ясли-ахалъул нухмалъи гьабиги. Щиб къваригӀаниги ясли-ахалъе рекерахъдизе кколеб ва жавабчилъи цӀикӀкӀараб хӀалтӀи буго гьеб. Гьеб хӀалтӀи кинан бачунеб бугебали лъазе гӀенеккизеха КӀахъ ясли-ахалъул нухмалъулей МухӀаммадова Асият Хъазанбиевнаялъухъ. Нижер садик рагьун официально 17 январалъ 2017 соналъ. Хисбасиялги, лъималазул рахъалъ бицани, тӀаде рачӀаралги ругоха, школалде аниса аралги руго. Жани изменениеги, ремонтал жал освежить гьабун гургун, гьедин гьаб жоги гьечӀо. Но нижго стараться гьабулевха районалъул лъикӀ садиказул уровнялде рачӀинеха. ХӀалтӀул рахъалсанги, эстетикалъул рахъалсан, кинаб рахъалсан стараемся гъозда хадув рачӀин рукӀине. А нужер хӀалтӀухъабазул къадар кигӀан бугеб, лъимал кигӀан бугеб? Нижер гьасагӀатал жани одногрупповой садик вилълъал 14 лъимер руго, жани хьвадул, садикал жани бачара, очередал лъималги ругоха. Гьанчи хӀалтӀухъайги анкьго чи постоянныйги вугоха, хасола операторин абун анкьанзи хӀалтӀу сотрудник вукӀунха нижер. Чан сон барал лъимал тӀоцее рачунел? С 2 лет ритӀа, 2 сон барал ритӀулха эбел-инсуца. Электронный? Электронный детский садик букӀинарищха ва очередалдаги лъун, очередь щун, жани 2 сон барахъ ритӀизе гӀадин. Желание цӀикӀкӀун букӀун родительзазул, цо дагьабго цо лъималазул жидерго чӀаголъи бугеб мех. Лъималазе рега-рахъине гӀуракъ-гӀаделъул шартӀал чӀезабун бугеб? Руго, нижер садик рагьарахъ нижер получить щварал цӀиял кроваталги руго нижер, цӀиял матрасал, подушка, одеялал, бельё букӀуни кинабго, кинабго лъималазе гӀур местаги руго, цӀиял кинабго лъикӀ. Игрушкаби ругищ? Игрушкабиги, садик рагьулеб мех росаралги руго нижер, тӀаде рачӀаралги рукӀунаха, но разносторонние играги гъози гьайз, ролевой играги жоги гьайз гӀур жал рукӀунаро, гьечӀоха пока жакъа къвалда. Ну, нижеца хадур гъезе гьавун, чӀезе гьавулел руго. А яслиахалда гӀураб-къагӀидаялъул температура бугищ? Хинлъи нижер ани цӀакъ лъикӀ буго, гьелда жаловаться гьайз бакӀ гьечӀо, нижер тӀоце садик къачӀалеб мехалъ лъикӀ отоплениеги гьабун, лъикӀаб котёлги буго нижер, отоплениеги буго, хинлъиги лъикӀаб бугоха, гӀура хинлъи буго нижер ани жани. Асият, бокьилаан лъазе, нилъер районалъул лъай-кьеялъул тӀаласа нужее кумек щолищ? Щола. Начальник образования Залмухан ХӀасановичасда аскӀой щиб вопросалъ ананиги, гьес жеги нахъе чӀвачӀо, кӀвараб кумек гьес гьабуна. Хатимат Муртазалиевна йикӀана нижер методист, гьелдасанги нижее кутакалда хасго воспитательницалъе кумек щвана. Щиб суалалъ обращаться гьавунаниги, эз нижее нахъе чӀвачӀо, эз нижее гьечӀеб жоги букӀине гьавун, кӀвараб кумек эз нижее гьавула. Гьелъул рахъалсан абизе жо гьечӀо эздехун. Жакъа къоялда жанир рахӀат хвезарул суал ругищ, Асият? РахӀат хвезе гьаби, щибха букӀине, садикалда жанир нижер пока кинабго берцинго, но цохӀо суал нижер дворовой азбаралъул суал рагьун букӀара, гьелъиеги гьале сонце рекъад вот буквально на днях байбихьана нижеца благоустроить гьайзе, хӀалтӀи гьайзе. Гьениб сверун заборги гьабун, гьеб азбар къачӀазе лъугьун нижер жакъа къоялъ цо суал. Нужер аниса унел лъимал, школалде унел лъималазда щиб жо лъалеб, рикӀкӀине, цӀализе, чамиде щвезабун? Аниса школалде ана нижер лъабго лъимер араб соналъ. Гьел лъималазда ФГОСалда рекъон, нижеца садикалда малъизе кколеб жо лъан ана гьел лъимал. РикӀкӀинеги, хъвазеги гъозда лъазе кколеб жо ФГОСалда программалда рекъон малъун букӀана. Лъималазул эбел-инсугун хӀалтӀаби рукӀунищ? Кумек букӀунищ? Кумекги букӀуна, нижер родительский комитетги буго. Гьанчи родительзабигунги данде бала. Нижеца ремонт жо гьавулел ругеха, кумекалъеги рачӀун нижер родительзаби. Гьезулгун хурхен нижер букӀуна. Родительский собраниеги рукӀинарищха, гьелги гьарула нижеца. Щиниги суал жо ккун обращаться гьавун родительзаби нижер кумек гьайзе кӀолеб жо бугони, жеги гьез ниж нахъ чӀвачӀо, гьез гьавуна нижер кӀвараб кумек. Ругищ захӀматал лъимал логопед къваригӀун? Гьедин лъимал жер гьани гьечӀо. Логопед, психолог, гьедин гъоб жо гьавур лъимал къваригӀун лъимал жер гьечӀо, но жиго воспитательницалъги цо дагьаниги гъоб жо гьавур лъимал тӀад хӀалтӀи гьабулаха. Индивидуальный беседа рукӀун гъудин лъималаз гьавул жал, гъудинал хӀалтӀаби гьавула лъималгун. ГӀезамихъ балищха нужеда тӀоцебе бачӀараб лъимер воспитательзабазда ругьунлъун ккезе кигӀанасеб заман бал? Гьанир росу гьитӀинаб гъо цоцазда лъаларго рукӀунарлъидалха, лъимал уже ругьуна ниж лъалел рукӀунха. Жанир рачӀун, ну, цо тӀоцес къояца цо анкьа мехалъ рукӀун гъол цо да цо отчуждённый къагӀидалъ чӀунха. Хадув лъималда гъорлъиги ругьунлъара, гьанир ругел хӀалтӀухъаби ругьунлъара, гӀезегӀанго рекъон-рещон берцинго рукӀун ил. РукӀунищ, Асият, гьанир росулъ гӀадамалха лъималазе садакъат, игрушкаби рукӀаниги, квени букӀананиги, щибни гьединаб жо бачӀун? Квени бачӀар, садакъалъ бачӀар жуйин абун, гьеб жо нижеда гъоркьисго данделъиялда Залмхан Гасановичас босугинги абун букӀанха. Игрушкаби садакъалъе гьанир рачӀар чагӀи родительзаби руго нижеда гьанжер гьани, руго. Садик рагьарахъги рачӀана, хаду-хадуги рачӀарал руго. Нужеца праздникал щиван тӀоритӀулел, 4 март, 23 февраль, ругищ эбел-эмен гьечӀел лъимал? Эбел-эмен гьечӀел лъималги гьечӀо нижер, алхӀамдулиллагь. Нижеца праздникалги гьариларищха, сценарийги хъван, лъималги гӀахьаллъула, нижгоги гӀахьаллъула, родительзаги ахӀун, кучӀдулги рукӀунха лъазабизе, танцалги лъола лъималазе, сценка гьедин жалги гьавун. В общем, на весёлой ноте нижеца тӀоритӀулха праздникал. Ахиралдаги дуе щибха гьаризе абизе бокьилеб букӀараб лъималаздехун гьесун, гьезул эбел-инсудехун, росуцояздехун, дурго пишацояздехун гьесун? ТӀоцебесеб иргаялда бокьилаан абизе, кьезе баркала тӀоцебе нижер начальник образованияги, отдел образованиялъе кьезе бокьил баркала, кӀиабилеб иргаялдагун росдал жамагӀаталъе кӀвараб кумек гьабун, гӀахьаллъи гьабулелъухъ бокьил баркала кьезе. Гьарила родительзазеги сахлъиги. Конечно, росдай лъимал гӀемерлъиги гьариларищха, лъимал ругонани росуги кӀодолъула, жамагӀатги цӀикӀкӀуна. Дирго хӀалтӀухъазеги бокьилаан сахлъиги гьаризе, хӀалтӀизе, дальнейшемги дун разияб хӀалалъ хӀалтӀизе къуватги изе. Процветание гьарилха садикалъеги в дальнейшем. Баркала буго, Асият, дуе заман ниж къабулаб. Баркала. Ясли-ахалъул лъикӀаб гьечӀеб рахъалъул бицанани, тӀоцебесеб иргаялда гьечӀо лъималазе рагьда расандизе бакӀ. Сверун къан гӀурхъи гьабун гьечӀо. Гьеб санагӀалъи гьечӀолъиялъул бицана нижее Асиятица. Хасилалъ жанир рукӀананиги, хинлъи бачӀараго, лъимал къватӀире рачине ккеларищ, расандизе, цӀияб гьава цӀазе. ГьечӀо лъималазе расанкӀабаз хӀазе бакӀ, гьечӀо гьулак, гьечӀо игрушкаби. Сунде руссунха рукӀине кколел гӀисинал лъимал? Гьединго гьеб ясли-ахалъе чара гьечӀого хӀажалъун буго морозильник, гӀиси-бикӀинал игрушкаби лъезе шкаф, компьютер ва принтерги. Бокьилаан гьеб санагӀалъи бахъи райадминистрациялъул кумекалдалъун лъугӀизабизе бажарараб кумек гьабунани. Ясли-ахалда хадуб нилъее лъай щолеб бакӀ ккола школа. Гьенисан щола гъваридаб лъай, щулалъула гьудуллъиги. Гьединлъидал нижер съёмочная группа щвана КӀахъ школалде, гьенир ругел гӀолел-гӀоларел рахъазул хал гьабизе. Гьениб нижее дандчӀвай гьабуна школалъул директор ХӀасанбекова Равзанат Насрудиновнаялъ. Гьаб школа рагьун буго 1961 соналъ. Начальный школа букӀун гьаниха. ГьелтӀаса хадуб начальный школа букӀана гьаниха 78-й годалда щвезегӀан. Гьеб 78-й годалъ нижер гьаниб гьавна восьмилетняя школаха. ГьелтӀаса хадуб переименоватьги гьавун, нижер гьаниб гьавнаха Тарская основная общеобразовательная школаха. ГьабсагӀаталдаги гьеб. Чан классха нужер гьаниб? ГьабсагӀаталда жаниб лъимал гьечӀолъиялда бан дир гьаниб буго ункъо класс. Ункъо классги 17 цӀалдохъан. Щай бугилан толев цеве лъималазул къадар дагьаб? Лъималазул къадар дагьаб буго, росулъ хӀалтӀи гьечӀогун. ГӀемерисев чиха эхере ун. Воениял дуа рикӀкӀада, нилъер Дагъистаналда гьечӀун къватӀи цӀалар чагӀи дуаго хӀалтӀизе чӀун, семьяго цадахъ дуа рукӀун. Гьел гьединан буго гьаниб, росулъа молодёжь буго цӀакъ дагь. Гьезул лъимал руго гьелха, лъаб-ункъо семья руго гьел гьанир росулъ хутӀара, гьезул семьялдаса рачӀа лъимал руго гьел. ГӀемериси цоцазда хурхара, цоцазул гӀагарлъиялда гьоркьоб буги лъимал руго дир гьанир школа. 11 учительги вуго. Гьел учительзазулха нагрузкалдаха 20 сагӀат буги учитель вуго, ункъо учитель, лъабго начальниязулги цо физкультура, музыкалъул учительги вуго, шахматалги кьуна гьесухъеха. ХутӀар чагӀи руго 6 сагӀат гьитӀи, 7 сагӀат гьитӀи. Гьединги разилъун рачӀун гьел учительзеха. Гъодинги буго гъобха история, география, общество. Гъодине предметазул дагь гурун сагӀаталги гьечӀогун физика. Гъодинан цоцазда математикалъ кьол физикаха. Гъодинан сагӀатал 7 сагӀат гурун гьечӀо гьелъухъа. Гьединан бугоха. Динан буго. Сидрат, жакъа къоялда жанир рахӀат хвезабулел суалал ругищха? ГьабсагӀатал жанир рахӀат хвезабулел суалалха дие рахӀат хвей букӀуна, лъимал дагьлъиялда банги букӀуна. Нижер бокьар хӀалтӀи гьайзегиха цо олимпиадалда рачине. Гьагъадин додин гьайзеха, це 45 чи вугес гьоналги рукӀана нижер. Дида кколха, гъумихалъа ди бигьалъиги вукӀана, дица бокьараб жоги айз бегьулаан, бицин бегьулаан. Гьанже гъол лъимал дагьлъараб мехалъ, гъодин жал суалалха родительзазулгун букӀуна бичӀчӀунгутӀайха. Гьанчи гъодин бокьарал рачин бажаруларгун. Ну, мероприятие гьавулехги совместно гьавул, жиб-жиб классалъ гьавуланха. Гьанчи первыйги, второйги, третийги данде кӀутӀула, хадув анкьалги жугьасе гьавун. Гьагъадинан букӀун гъаб гӀемер рукӀун, гьединан захӀмалъа. Бокьар жо гӀемер рукӀун, гьайз бажараб жо дагь гурун. Эбел-инсул кумек букӀунарел нужее? Эбел-инсул кумек букӀуна. ГӀемерисел руго нижер гьел лъималха, гьанир школалдаго руго, учительзазулги руго гьелха. Но къватӀигисаги ругоха, букӀун кумек гьезул нижее кумек, нижецаха мероприятиял гьавулехги гьавул гьез нижее кумекал. Цогид экскурсиял жо уневгуни нижеца цадахъ рилълъун гьедин жалги рукӀуна. Щиб бокьун, щиб къваригӀун буги, жодод баржул гьедин жоги букӀунха, а гьитӀина росуги бугелъидал гӀагарлъи камурав чиги ани гӀемерго гьечӀо, гьезул нижее кӀудияб букӀунароха, гьел дандечӀел букӀунаро. Цо-цо рукӀунаха, цо обидел рукӀуна. Жо-жо рукӀун, гъолда гьаругеха уже, гъозда бичӀчӀулелъидалха гъо кинабго. Ну. Уже хӀалтӀуда тӀад рекъонгутӀи. Гьедин вопросгун гьани чи вайчӀо. Гьедин вопросгун гьани нижер конфликт жо букӀинчӀо. ХӀалтӀигиха, дир учительзазулха, дир Инстаграмги вуха, жоги вуго, нижед кӀвар бажара жо нижец гьавла, дир учительзаги лъикӀал руго. Вала субботникалги гьавла гьез, вала мероприятиялги гьавла гьез, вала къватӀихунги неклассный жал, гьедин жал гьанги, гьедин жалги гьавла гьез. Школалдаги, ну, нижер гьани, дир, ну, кинабниги помощалъ иницин ничего никӀун, щайгурелъул дид тӀоцес тӀол суал ун гьез чан лъимер ругилан. Гьезда айчӀогунха, нижеда кӀвар ремонтал нижеца гьавул, нижеда кӀвар турар жо гьадинан, хвара пол жогун гьеб жо заливать гьавун гьедин жо гьавул. Гьениб къватӀиса гӀедигиха, кӀвар кумек гьезулгун цӀалиюха. Районалъул лъалкӀиялъул рахъалъ нужее кумек щоларо? Щола, гьанчи дун ГӀемер хисанха главай, ункъо-щугони глава хисан дир периодал, дун 90 соналъ нахъе гьаб бакӀал директорлъун. Ну, дие киналго лъикӀаги рукӀан гьел, дие гьез гури лъимал далъун рукӀаниги, нижер щиб букӀаниги гьедин цо кӀудие къватӀи бахъараб жо нижер лъугьинчӀо, гьезе дие кӀвар кумекги гьечӀун течӀо. Ну, дида кӀоларо гьезда айзеха кӀудие хӀалтӀи гьайилан, щайгурелъул гьени дие суал бачӀуна тӀоцехъаго чан лъимер ругел. КӀвара жо нижеца ккола. Дир руго гьабсагӀат проблемаха, чёрный потолок, гьеб жо турун буго, дир гьениб тӀасалъха щиб цӀул турун буго. Историялъул кабинетул пол турун, гьебги нижеца данде бан буго. Бахъун хъашиго заливать гьавун тӀа, МДФ жо кквела гьениха. Гьени азбаралдаги бокьун буго. Дие бокьилан гьаризеха, нужги хӀалай ккунха, цо гьитӀин спортивныйха, цо щиб букӀани жоха дир азбаралда начальный классалги ругелъидалха, цо гьеб спортивный, цо щиб букӀани жоха руссиниха бакӀха. Парк хӀисабалда аниха, цо гӀемер расходал инчӀунха, цо дагь жоха дир гьени азбаралда лъезе спортивный гьедин жал рокьиланха дир рукӀарал. Кумек гьайзе, дица эбе гьаризеги гьарил гьенивги главасдагиха, гьедин жал киниги школ бугелъидал, ал лъималгиха гьадина дагь рукӀунилан гьазиги бокьулевха, щищиги цогида школада бугеги бокьулев азе. Гъодинан гьеб гьаригиюха дие, бажараниха гьедин жолъ кумек, дицгоги айзе бугебха. ЗахӀматал лъимал ругищ? ЗахӀматал лъималилан гьалиха дир периодалда цониги Аллагьасда хурхарги жо гӀемер руго. Щибнигиха гьел лъималазул рахъалъан бегьулареб жоха 30 соналда жан дир гьаниб школалде ккечӀо. АлхӀамдулиллагь, шукру. Гьебги цоги-цоги дида, цоги-цогида школазул бецен рагӀулъидалха, ну, кӀудиял росаги батӀи рукӀинарищха гъол, гьаб бакӀалда дир гьелъул рахъалъан проблема гьечӀо. Психолог къваригӀун лъимер гьечӀой? Психолог къваригӀунха, гьесде кумек гьаризеха, нижетӀасаго борчӀун гьеб кумек гьаризе лъимер дир гьаниб школалда гьечӀо. ГьечӀо. РукӀана цо периодха, цо рукӀана гьедин цо кӀиго лъимерха, цо жодорго родительзазулго данде кколарел лъимал рукӀана. Гъол лъималазулгунги гьоркьоб нижеца хӀалтӀиги гьабун, нижер ичӀго класс лъугӀизан гьел лъимал берцин кӀвана. РукӀаниги цебе рукӀаралдаса гьанже руго лъимал цо дагьа захӀматал руго, балагьун руго. Цо дагьа цо нух абунани гӀолеб жо, айзе ккола лъабго нухалъ, щуго нухалъ, анкьго нухалъ. Гьебмехалъ аскӀовеги рилълъун берцин гьабун абунани, цо дагьа заманалъ бичӀчӀула. Хадуб цо дагьги гъозда бичӀчӀулечӀун нахъги айзе ккола. Гъоркьисалаги дир ремонталъе кумек щвана, хозрасходазе гӀарац щвана. Котёл буго дирха, гьебги буго гӀемер соналъха, 70 хадуб соналъ, 30-да хадуб сон дагьги бараб котёл, общий котёл буго. Гьениеги кӀвараб жо дицаго гьабула, кӀвараб жо нижер кочегарал цӀакъха хӀалтӀи махщелев чи. Гьесул кумекалдалъун исанаги гьеб котёл чӀечӀого нижер гьебги берцин гьабун бачанаха. Ругищ учительзаби баркалалъул кагътал, грамотаби щварал? Баркалалъул кагътал, грамотаби щварав учитель нижер вуго гьанив хӀалтӀулевха Нурмагомед Ахмедович. Гьев вуго отличник образования и он учитель высшей категории. Гьев чиясеха руго гьединаб похвала. ХутӀарав учительзайха нижерго жанисан кьураб грамота хӀалтӀилавха. 30 сон хӀалтӀаниги диеги кьечӀоха, эб лъаларо, наверное, не заслужил. Школалдаги батана дида ясли-ахалъулго гӀадаб гӀунгутӀи. ГьечӀо лъимал руссине, расандизе тӀагӀел-гӀучӀ, цебе азбарги буго, жанибе бачараб гӀурхъи гьабураб ракьги буго, амма бокьилан воркауталъул площадка букӀа, яги цогидаб лъимал руссине бакӀ щиб букӀаниги гьеб школалъе гьабунани. Нилъерго тарих цӀунизе ккола щивав чияс, лъазе ккола умумуз хӀалтӀизарулел рукӀарал тӀагӀел-гӀучӀ ва сундуе гьел хӀажалъулел рукӀаралалиги. КӀахъ культураялъул рукъалъул хӀалтӀухъабаз гьелда сверухъ гьарулел руго гӀемерал хӀалтӀаби. Буго музей, хӀадурулел руго ясал хьухь гьаризе, рукъ гьаризе ва гьел гурел кверзул махщалиде. Руго гьезие щварал грамотабиги. Гьеб рукъалъул нухмалъулей сахлъиялда бан рокъой йикӀиналда хурхун, нижее гьениб дандчӀвай гьабуна гьеб культураялъул рукъалъул рацӀцӀа-ракъалъи цӀунулей хӀалтӀухъан Гъазиева ПатӀимат МухӀаммадовнаялъ. ГӀенеккизинха ва балагьизин гьелъухъги. ТӀоцебе нижер клуб букӀана дова рахъалда, гьитӀин клубги букӀанаха, дова букӀана, довасан бахъана ани, дова машгид гьавуна, а клуб ани бахъана, 45 сон мудир гьани уборщицалъун хӀалтӀили, гьелда цадахъ рукӀинарищха дица цадахъ хӀалтӀили гуркӀан, цояй сокращениялде ана худрук, директорги дунги руха, эги гьабсагӀат лъикӀ гьечӀо рокъойго. ГьелтӀаса нахъе гьавунха жиб-жиб праздникал гьавун нижеца, 8 мартал гьавун, 23 февралал гьавуна, учительзай ахӀана, росулъ рухер чагӀи ахӀана, рачӀин кӀвей чагӀада рокъой унги баркана, подаркайил ун кьуна, нижехъа бажарар жо гьавунха нижеца изиги. Гьанчи хвелал ккарахъала, щихъа вукӀин праздникалги абдо бажаричӀо, гьале гьанцуда цянкъоцай нижеца хӀанчӀазул къойил ун эбги гьавуна, лъиялги рукӀана, учительзайги рукӀана, гьани чай-пите эбги гьавун нижеца. Гьединщин нижехъ бажарар жал гьавулел рукӀун ханиж, кигӀан букӀананиги, чан районалда хӀаким хисананиги, хисарщинахъе рачӀанха цӀия хӀакимзеги ани. РачӀарщин хӀакимзаца нижее цониги чияс ракӀа-къвар рагӀиги бицинчӀо, кинабго гьавун кьолей йукӀан. Жигиги цониги рагӀа-ракьан щун эб лъугьинчӀо. Гьури яхъарго жани гьули хӀурахъун гордал вукӀуна, турум полал руго, жиб-жиб катӀини 80 рубали йикӀуна, бангъол чӀелищха? БачӀун жани элги зарал изагӀан эзги гьавула. Гьединщин жалуха изан хисизе жоги гьайз хӀалтӀиги йиго, ракӀ бали хӀалалъ аб гьавунани хӀалтӀухъазулги ракӀ букӀинарищха хӀалтӀизеги. Росдал гӀадамазул кумек. Росдал гӀадамацаги щи кумек гьай рукӀуна, нижее кумек гьавуна ани рачӀуна. Субботникалъил къватӀир рахъа-рахъала, ай директор дун цадахъ рахъа-рахъ нижее цадахъ кумекал чагӀи рачӀуна. Эбги гьавулха, гьаб сверухъа бакӀарула бацӀцӀуна. Гьединщин жаладаги рукӀунха ниж. Нужее гӀарацалдалъун кумек гьавура, яги нужее музей бихьан гьадавехун доб бакӀаризе лъица кумек гьавура? Щибниги гьайчӀо, нижецаго бакӀаран. Гьаддаго щин жого директоралъги дицаги бакӀарар жо. Рокъор ругел чагӀада, хер чагӀада кьел ун кьуна, я бичумаз гьадинго кьунаха хӀасил калам лъицин щиха. Бугес буги кьун нижее ани гьавун гьелъул рахъалъан кумекги нижеца бакӀаран, нижецаго гьавун. Ремонталги гьединго гьабун. Ремонталги нижецаго гьадай директоралъ гӀарацги кьун, гьагъадинан гьавун, гьацудацигӀан щиха анлъу моцӀалъ гъоркьисал соналъ, анлъу моцӀалъ ниж, анлъу моцӀалъ хӀарисел рукӀан. Гъурущ гьагиги кьечӀо гьединан хӀалтӀан. ХӀалтӀили гӀарац кьечӀунаниги, гьай директоралъ босун краскагун, бахун туман нижеца гьаниб гӀодоб краска квешгогинги ан. Гьада залалдаги бащада кӀалдахан, гьанихунги гьединанго бахан. Гъурущ гьагьи я советалъ, я районалъ нижее кьолар. Гьанчи памятник къачӀазе вукӀун ичӀел мал къачӀалайищха кидаго, гьелъиги нижецаго гьавулха. Долъил гьал дицавил бажарас бажарар гьавулха. Нилъер районалъул бетӀерасда бихьараби кина хӀалда бугеб рукъали? Районалъул чиги вачӀун, гьав цӀияв кавруги вачӀун кӀана, эс ан тӀоцебеккун вачӀарахъала, гьабсагӀат жинда нужее рагӀи кьезе кӀоларил, жив гьабсагӀаталъ лъугьар чи вугил, бажарулайил, хадув гьайилан. Нахъеги вачӀарахъалаги аванха, гьайилилан. Досул цодацигӀанги вачӀун кӀан, досул помощникищ дов кколелха, собраниялда вачӀарахъал. Досдаги бихьизавунха, дедин положение нижер бортун ине полги юго, турунги юго, гьакъан гьадасан муракь гъенел юкӀун гьадинанил аврах, гьайилил авлаха. Нижецаго, нижерго квералдалъун чӀезе гьамуха аб гуриан, аб адинан мукӀинанищха, цоги-цоги дакӀалда гӀадин мукӀинаронищха абги махсу. Кружокал рукӀунели нужеран? Лъимал рачӀун? Лъимал рачӀун, хадишдица малъул гьал гьадин жал гьез малъула, Салмаг вукӀан, ани речар гъоркъотӀанха нижеца гьеле нуцӀуда бан буго, гьале гьаниб бан буго. Гьедин лъимал рачӀун, гьениб хьохьарул жал буго, букъарул машин буго. Эбги малъулха лъималада, рачӀун школдасан. Чан сон барал лъимал рачӀунев гъоб? ЧӀахӀиял классалда? ЧӀахӀи подалда кӀиялда руги рачӀунарха, анкьал-микьалда гьелединан нуцлъиян чӀахӀиял лъимал рачӀунха. Нужер гьеб хӀалтӀул, нужер грамотаби рукӀа, наградаби щванищ? 8 марталде кьун букӀана, нижее гьел гьениги ручӀвар, гьеле эзи щвар жал иниги руго. Гьанчи 8 марталде советалдасан вачӀун, эс подаркаги, грамотаги диеги кьуман, алъиги кьуман, кӀиязего. КӀахъ культураялъул рукъалъулги руго гӀемерал гӀунгутӀаби. ТӀоцебесеб ккола ток гьечӀолъи. КӀиабилеб тӀаде гъенелеб бортун бачӀиналда хӀинкъи бугеб чердак, лъабабилеб тӀун ине бугеб чӀабар буго. ГӀадамал гӀодор чӀезе хварал рекун ине ругел бакӀал руго. Гьеб рокъоб буго лъикӀабго музей, руго гӀемерал туртал, партал, хьит, гӀонкӀоца квине рес бугел. ПатӀиматица бицана цӀакъ захӀматго букӀиналъул гьединаб тӀагӀел-гӀучӀ цӀунизе ва гӀонкӀоца цо-цо гьеб хвезабун батиялъулги. ЦӀад бараго, жанибе чвахулеб букӀунеб буго. Бокьилаан гьеб рахъалдеги бажарараб кумек райадминистрациялъан щванани ва гьеб музей чӀунтичӀого букӀине кумек гьабунани. Ахиралдаги ниж щвана гьеб росдал фельдшерско-акушерскияб пункталдеги. Гьелъул нухмалъулей МухӀаммадова Сидрат ХӀасановнаялъ кӀудияб кӀвар кьолеб буго КӀахъ росдал жамагӀаталъул сахлъи цӀуниялде ва жиндирго жавабчилъи цӀикӀкӀараб захӀматаб хӀалтӀи, абизе бегьула, гьелъ тӀадегӀанисеб даражалда гьабулеб бугилан. ФАПалъухъ хал гьабидал, гьеб буго цӀияб рагьараб ва киналго унтарасе хӀажаталщинал тӀагӀел-гӀучӀ жаниб бугеб бакӀ. ГьечӀо гӀунгутӀаби гьеб ФАПалъул нухмалъулелъул рагӀабазда рекъон. ГӀенеккизинха гьелъулги дирги букӀараб гара-чӀвариялъухъ. Нижер гьаб басрияб гьаб букӀанха, цӀияб гьаб аслахъ нижер гьаниб лъабго сон балев вуго. Дарайги руго нижер, первый помощалъ къваригӀун дару-сабаги буго, дун росе арихъ дун цониги нух нахъги чӀвачӀо, дие элги кьола, щола дарайги. А чуцалда чан чи вугев унтарал, диспансеризациялда, беременныял? Беременный йиго дир гьабсагӀаталда жан кӀиго. Диспансерный учёталда унтарал руго дир 27 чи. Ботлъи бицани, Сидрат, кинха дур унеб хӀалтӀул къо, вызовал рукӀунищ? РукӀуна, вызовалги рукӀуна, хӀалтӀул къоги цо-цо къоялъ захӀматал ун, цо-цо къоялъ бигьаго уна. РукӀуна вызовалги, вызовалги обслуживать гьавула нижеца, вызовалги ахӀараб. Къаси мехалъги унищ? Уна, къасиги ахӀул. Уна, ахӀараб ракӀалдеги уна, бажараб къоялъ кумекги гьавула, нижедаго гьун бажарулареб ракӀалде скорыйги ахӀул. Скорый бачӀине кватӀулищ гьелъул? КватӀуларо, цоцин захӀмат унтарал рукӀун, дойхун анихун скорый ун букӀун кватӀанани гурун кватӀуларо, бачӀун ахӀарихъалда. Нужер чан хӀалтӀухъанха вугев? Нижер пункталда руго цо завфапгиха, полставкал патронажный сестраги йиго, эбго полставкалда санитаркаги йиго, лъабго хӀалтӀухъан нижер. Первый помощалъе тӀоцехъа кумек гьайз къваригӀун дару камун ниж рукӀунаро. Руго дир первый помощалъе дару. Дун аскӀове босе ун, дун цониги нух элъ нахъ чӀвачӀоха. ГьечӀого бугунан гьаб пулана къоялъ бачӀунила росе рачӀайилан. Нужер гьел рукӀуна дараби холодильникалда жи-жаниб лъезе, хранение? РукӀуна, холодильникалъул лъезе кколелги рукӀуна, гьадинго лъезе бегьулелги рукӀуна. Гъол холодильник бугищха нужер? Буго. Буго, далада цӀи холодильник щумани жи, цӀи ангсаналаца. Буго. Жакъа къоялда жанир рахӀат хвезарулел свалал ругищха, Сидрат? ГьечӀо. Кинабго гӀун буго ремонт квара гьаб? Ремонтги цӀиягъавнаха, отопление нижер буго, жаниб лъим нижер буго. КъваригӀараб условиялги ругоха батӀал, квеш гьечӀоха нижер гьабсагӀаталда жаниб, къваригӀараб жо гьечӀо. Кванана нижер кумекха, цӀия медпунктги рагьана, нижер гьабсагӀаталда квешаб жо гьечӀоха, Аллагьас гьечӀо. Бицин условият хӀалтӀи руго. Сидрат, рукӀунищ унтарал, больницалде рачине кколеха, рилълъинелин гьанчӀара гъос щиван дуца уговаривать гьарулел? РукӀуна, эдинан чӀаралги рукӀуна, ну, гъозда бицунха, бичӀчӀизе гьавулха, рилълъин кколин, рокъор регун щиб кумек гьагъозе йукӀин, рокъор регун нижедасан кумек щолин, нижед бажарул жого нижеца гьавла, гьечӀези бицун хабар бичӀчӀизавулха. БичӀчӀизавулха берцинан. Дица бицар жо чӀолар чиги ани гьечӀо, цо-цо рукӀунха отказ гьавул чагӀи гӀемер рукӀунарха. БичӀчӀулха гьезда берцинан бицарехъалда. Кумек нужее щолин, нужее лъикӀав кӀунин, рокъор регун щих гъозе щвели. буго цере рехсарал гӀуцӀабазул хӀалтӀухъабазе гьаризе чорхое щулияб сахлъиги, халатаб, парахатаб гӀумруги, хӀалтӀулъ чӀахӀи-чӀахӀиял бергьенлъабиги, гьабулелъулъ битӀккей, икъбал ва талихӀ. Гьалеха, хӀурматиял районцоял, ахиралде щвана «ГӀадамазе хъулухъалда» абураб рубрикалда гъоркь къватӀибе кьолеб передача ва гьелдаго цадахъ гьелъие бихьизабураб заманги. Аллагьас хъван батанани, рихьила бачӀунеб итни къоялъ. Нужее нижер каналдаса бищаралъухъ баркалла, хабарал лъикӀал рагӀаги, хӀурматиял ракьцоял.